Kamen Terangpi keso dat penajok kerap kachohang. There Niphai thom kebraisi surhini rangkoi rangni arni ingkor ajok number Duarbagori MAC constituency Angkangpi Deithor police station kaparlo Langparpan Maiso Tokbi Amekar Langmang Tokbi Achor Kamen Terangpi keso ahir kangtang rakajok Local MAC Richard Tokbi aphan kerap kachohang. Kamen Terangpi ruini anlo keso ke apok athan dokok apok athan le kethor lo pulote Alangli thangta chepu thekthe titi lapen ke jardak charbu ason si dokok titi Alangli ke asopot tabe soar lo chot lasi lang abang avedelo. Kamen Terangpi Achor Langmang Tokbi abang ta ano kangtang thekthe kan lasi Local MAC Forest Development Board Chairman Richard Tokbi aphan nangrap bek thapusi chuningri padikrim lo. Lapen ke local leadership mate kithe kiding atuma phanta chuning ripon. Lapen lapu komanne aning keme pen jongsi nangrap ji pulote Kamen Terangpi account number alongle nang humri ignon pusi chuning ripon. Rongjang phongpen Robinson Timung inglong kiri abyekta.